Naimbag nga oras tayo man na namin kakabsat nga subscribers kan viewers. Inakman ibingay iti may nga testimony iti kabsat, manipud Benguet Province, kat denggan tayo man iti makapabilag nga testimonyo na. Tibiyag ko, idihanak pa lang nga na-convert, wenno idihanak pa lang nga namati, kat di makelak iti pamilya nga pagano. Both parents ko kat nagapuanda nga sursuro kat pagano, iso nga ultimo iti birth certificate ko, religion nga naikabil kat pagano, ngam nabunyagan iti padi. Dinumtang iti tiyempo nga nakiasawa, kat ti pamilya nga naikamangak, at damot simbaan nga apananda. Iso nga mapanak, nga makigimong sagkapamingsan, kanay matan nga pinabunyagan mi dagijay upat nga anak mi. This is my story, this is my song. Dinumtang iti tiyempo nga naikanimisis iti opportunity nga agabroad, iso nga iti 2003 nga nag-flight iso na. Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We've invited first class. Now we're inviting executive platinum, emerald, sapphire, and ruby. If those words are written on your boarding card. Ijay nga tawan, kat grade 4 day inuunami, kat diemat buridak mi kat agtawan iti 2 years old. Iti kawan ni bakat ko, kat syakon na ngaywan kadagiti ubing, ingga na iti panagdakkel da. Idibim may bayag, kat nakikadwa kadagiti padak nga naga-abroad ti asawa da. Kat ditakmat nga napadas pasaray agawal, kat medyo nabaybayak dagiti anak ko, kaniti trabaho. Inaramid ko ti inlubungan nga banag. Adda dagiti babae nga amo dati sitwasyon ko, kat ditoy nga impakita da kanyak ti panangaywan da kanyak, nga mahang ko amo no gapula ang daytoy iti asida. Ket naglabas ti tiyempo, kat natay iti asawa iti antik, kat napangkamigarod iti Nueva Vizcaya. Kadwak di duwa nga anak ko, kat gaputa maudin nga rabii iti lamay, kinunak iti bagik nga masapol nga ipapasko nga makilamay, gaputa pamunpon no bigat. Makita iti sulsuli nga madamati inom ken sugal, dagijay pagaiatan iti lasag nga aramidan. Maawis tiriknak nga apan ijay suli, ngam nilabanak, iso nga intugaw ko ijay nagtugawak ijay paglamayan. Iti dayta nga rabii, gayam gimong kat nagdengegak iti testimony ken mensahe iti maysa nga pastor. Ayadan nga kakabsat iti teksto tayo iti daytoy nga aldaw. Kat masarakan iti libro iti Proverbs. Nalpas garod iti pamunpon iti kabigatan, ngamhaan kami pay lang nga nagawid, tako na diya nakiluganak nga bigat kami nga agawid. Bayat nga mapan iti oras, at dati hangko nga maaawatan iti bagik, kaslaak nga mapudpudutan nga hangko nga maaawatan. Diyay lapta na ikasaba iti rabii iti mapan panunot ko. Uray iti madama ti biyahe mi nga agawid, ingga na nga nakaawid ak ijay balay mi. Dimanon ti rabii, kathanak nga nakaturturog. Kabigatan na, mariribo ka naklatta, kasla nga awan ganas kung apan agtrabaho, nga kasla nga dati birbirukot nga mahangko nga amuno anya. Dinumtengan ti malam iti alas 4, hankon nga kinaya ti marikriknak, kat nagparinto mga kiniapo Diyos, kat dimawatak ti pamakawan, dagiti madi nga inararamid ko, kan ijay matlaang nga oras kat insurrender ko iti biyag ko manan. Kinyana, kat kalpasan na, timakderak kat mariknak, nalaganan kat nariknak iti panaka waya-waya. Iti dayta nga oras, kunak iti panunot ko nga mapan ko kitaan di kabsat ti katugangak, nga kanayo nga lumabas ijay balay mi no Domingo, no apan makigimong kaduwa na dagiti anak na.
Hanak garod nga nagtaktak iti oras ket napanak iti balayda. Ket nadanunak nga aglablaba ket dinamag ko nga numabalin makikuyog ak kanyada. Ket naragsak nga nagwen iso nga idibigat nakikuyog ak nga nakigimong kabigatan na. May isa nga nabasak nga nang tignay kanya ket iti 1 Peter chapter 4 verse 2 nga kunana, ngarod manipod ita masapul nga iturayan iti pagayatan ti Dios tinabati pay nga aldaw iti panagbiagyo ditoy daga. Asaan kit di adagiti na ilubungan at arigagay. Iti panagtultuloy ko kas namati kini Apo Dios, adati maysa nga aldaw nga nagapit kami iti nateng, ket insagana mi ti apan mi ilako iti la Trinidad. Idi lukatak di ruangan ti balay, tarumwarak kumaket kaslaad na nangeg ko, nga kunana dito'y panunod ko kon riknak nga mapanak pa'y agkararag, sakbay agribwat kami. Ngem, binigat met kunak ken rabii ak nga agkarkararag. Numan pa'y kasta, nagtulnog ak latta ket nagsubliak iti kwarto. Ket nagkararagak, ket iti focus ti kararag ko ket di pa nagribwat mi iti biyahe mi. Nakasangpat kami garod iti pagpilaan tilugan tinateng nga safety kami. Agsipod tabigat nga mailako DJ nateng mi, ket nagdesisyonak garod nga agawid kami ijayen ti uncle ko ije Bagyo. Kadwak DJ maysa nga putut ko. Agsipod taada nateng nga awit mi nga isangpet mi kini uncle ko, nagpara ak garod iti taxi. Ket apan ko ingkarga ije likod DJ nateng nga awit ko. Madama nga iururnos ko DJ nateng ije likod, ket bigla nga adda tinariknak nga napigsa nga angin, nga limabas iti likod ti taxi, santo nalbaag iti napigsa. Kita ket nabangga kami, nabangga DJ lugan, ijay igid nga party DJ taxi, nga pagluganan mi kuma iti nakainom nga driver. Imbag taaddak ijay akinting nga mangiururnos ijay kargak. Ket haanak pulos nga natamaan. Istay na rumek kumadag iti tumeng kenenggana nga lupok. Naimbag ti Apo ta ditoy ko nga maawatan nga timek nagayam dijay mapanak pay agkararag. Sakbay kami nga agribuhat para iti safety mi. Kasano nga ta no haanak nga nagtulnog ijay nga panakaidalan ko. Bayat ti panagtultuloy ko, adati may isa nga baket diti nga kasinsin iti naikamangak. May sayso na nga maararamat ditoy kadagiti pinapagano nga aramid. Ngami di na ibingayan isuna iti sao iti Apo, kat nagdesisyon nga ipalinis na dagiti amin nga tultulang iti pinarpartina. Nga nakabitin iti balayda, kan amin nga araramaten na kas kumaulules para kadagiti natay. Kat may saak nga nang linis kan nang puor kadagijay. Ingkalik dagijay ulules tapno puuran mi kat naangot. Madama nga ikalkalik dijay ules, kat adati sabali nga nariknak nga medyo agirot iti banda iti pusok iti panaganges ko, kat medyo marigata na nga aganges, ngam naipalpas mi kat nagawid kami. Idi alas 10 ti rabii kat nagkararagak sakbayak nga naturog. Nga mapagkidam ko, idi nagiddaak kat nabangungotak nga dagos. Kat gaputa may sakta da amin anak ko ije Bagyo, kat nagparigatak sakbayak na riing. Pirmi nga nilabanak babaan iti panagkarkararag, kat kunak numayatan. Nagiddaak manan pagkidam ko, nakarkaro tinapasamak takaslaada ng tengel iti duwa nga imak, kat haana kon nga makakuti. Ijay ko nga nakita ti maysa nga dakkel nga nangisit nga aso, nga nang harang kanyak ijay pagnaak, ket ijay inabog ko, bigla nga dinarupnak, ket naglaban kami, pagamuam nakabangonak nga magkakapsutakon, gapo iti panakilablaban ko kano. Iti dayta nga oras metlang, adda mariknak nga buteng, kanimbag ta adda pagkantaan nga himnal, kat nagkankanta ak nga nagdayaw kini Apo Dios. Kan tinaipalagip kanya kat iti sao iti Apo,
ijay Matthew chapter 14 verse 30 to 31. Nga kunana, ngam nagbuteng idi madlaw na ti angin, kat idilumlumned iniyikis na ti Apo isalakan na. Ginawat nga dagos ni Jesus ti ima ni Pedro, ket ginuyod na, sana kinuna, nagbasit met ti pamatimon. Apay nga nagduwa-duwa ka. Daytoy ti indik-deklarak. Diyay awanan na bati nga pigsak, ket nawagan ti Apo ket si dadaan nga manggawat ken tumulong kada tayo. Nagkararagak garod manen, ket nagiddaak manen iti oras ti alas 11, ket kaasi ni Apo Dios nakaturugak iti diretsyo. Inggana nga alas 4 iti parbangon, isu nga giyamanak manen iti Apo ta nakariingak. Inakman, ituloy ti panagabroad iti asawak. Idi nga tiyempo haan nga nagawawid isuna, tanagrugi idi 2003 nga nagabroad, inggana tatta nga 2021, kat namin talulaang nga nagawid. Idi 2005, 2007, kan 2018. Nakaskas daw ni Apo Dios ta ikumparak ti biyag ko idi hanak pay nga nagpamati kan tatanga 2021 nga nakirelasyon ak kini Apo Dios haan ko nga mailawlawag iti riknak. Agyaman ak taoray no kastoy ti sitwasyon paglaslasatak kat adda ti tal na launay nga impaay ni Apo Dios kan ayat na. Insubli na di ay ayat ko kan baket ko, isu nga adda ayat ko nga mangikarkararag kan maasyanak ken kuana. Tamok iti mapasamak no agtultuloy ti nailubungan nga aramid na. Adda naming san nga nakaistorya ak ti maysa nga namati, nagabroad met lang ti misis na. Ket naistoryak ti sitwasyon mi nga sag-asawa, ket kunana, imbag kano kinyak, taorehan nga nagawawid ni baket ko tinabayag, ket adda pay laang ti komunikasyon mi. Isuna kano ket duwa nga tawenen nga awan kontakda nga sag-asawa, ket daytoy tinang papapig sa kanyak nga mangnamnama. Oray awan ni baket ko itinabayag, ket haan nga nagrebrebelde dagiti anak ko, ken haan da nga nang ted iti problema kanyak. Pagyamanak launay kini Apo Dios tawan ti bisyo da. Isu nga mamati ak nga no adda gayam tinamati iti uneg iti pamilya, nga mangikarkararag iti kapamilyana, ket haan gayam nga baybayan ni Apo Dios. Iti panagtultuloy ko nga namati kini Apo Dios, adulat ti simmangbay nga padas iti biyag. Karkaro iti kapampamatik iti umuna nga 6 nga bulan, inggana nga napan iti maysa nga tawen nga awan iti naapit ko. Nakatalo ak nga crops nga mahaan nga pulos nga rinumuar iti kapital. Kat malagip ko iti maysa nga kabagyan daytoy nakaikamangak nga nag-advise kanyak nga kunana. Good walang gamin kano ti kastak iti pammatik. Ngahaan ko nga ibuhos ta makitkita na nga kanayon ak nga mabangkrap, nga mahang ko nga sinungsungbatan. Nagtatalnaak lang saak nagisumbasit. Tinagbalin nga liwliwak ket diti nga tiyempo, agururnong kami diti balay, kadagiti kaarubak ken dagiti iipag ken abirat ko. Itoy nga agbingbingayak sa kabasit nga sao iti Apo, no anya nang ngagak iti kapilya kada malem iti Domingo. Ditoy ko nga naamamo iti maysa nga pastor, ket isu ti umay kada malem iti Domingo, tadi jay nagkumitak nga simbaan ket medyo adayo. Isu nga jay maysa nga tawen nga subok kanya ket kaslang hangko nga napupuutan nga naglabas. Agingga nga umununeg iti panagserbik kini Apo Dios, ket binagaandak di jay maysa nga pastor nga ag-asher ket nagtulnugak. Gaputa asher ak ket masapul masapaak nga apan kapilya. Gat dito'y kumanen nga nakita ti plano ni Apo Dios kanya, gaputa masasapaak kapilitan nga maki-Sunday school ak. Idigamin hanak pay lang nga asher ket makigimgimo ngak lang. Gapu ditoy Sunday school ket ditoy ko nga naamuan dagiti adu nga adal
maysa no anya dagiti haan nga rumbeng nga ipauneg kasla ko maiti arak. Idiin pa imak ti biyag ko ken Apo ket madlaw ko nga timmamnayen ti raman ti arak kanyak. Naglabas ti tiyempo ket kaasim ti Apo nga ininot nakabangon akmeten. At damutan ti maapapit ko oray no mabitinak iti pagkapital. No ada kasapulan dagiti ubing ket masapul umutangak. Ngem ti pakaskas daawak ket agkararagak sa akapan umutang ket addamot mang pabulod kanyak ken nalakamot nga mabayadak. Binimbindisyonan ti Apo iti mulak ken kaasina gapu ti panagtinulong mi ken baket ko ket nakagraduar iti kolehiyo di inunaak nga babae. Kanada trabaho na mo't di maikadwa nga lalaki. Oray no kagagraduar na ket ag-review mo't para iti board exam daytoy January. Daytoy mo't may katlo ket dandanin malpas na ti eskwela na ket DJ maudi ket first year college mo'ten. San gayam nga maliklikan ti umay nga suot wenno daluyon iti biag ti maysa nga mamati kini Apo Dios. May tulok gayam dagitoy tapno malasatan tayo dagitoy ket ditoy tayo nga mataengan iti pamati ken panagserbi. Ngem bayat nga aglaslas sa takadagitoy sumangbay nga suot ti biag ko. Nagtultuloyak nga nagserbi kini Apo Dios. No the Bible study ket mapanak ken nagitindarak kadagiti fellowship ken kang runaan na ti aggimong kada Domingo. Ti maysa nga nangipapapig sa kanya ket nakikadwaak kadagiti lalakay nga namati ken nataengan iti pamati da. No kasjay nga dati misyon ket makitugotak. Ditoy nga pimigsa ti pamati kini Apo Dios ken adu tinaadal ko kadakwada. Kakabsat nga glaslasat iti kasla paglaslasatak ket daytoy ti maibagak. Basta ipaima tayo kini Apo Dios ken ituloy tayo ti agserbi ken kuana. Ibagbagak amin dagitoy agsipot ta nariknak iti ayat ni Apo Dios kanyak. Uray hanpay lang na isalakan ti daddo mga kameng ti pamilyak karkaro dagiti kakabsat ken hangko ammo ti takder iti pamati dagiti naganak ko. Ngam agyaman ak kini Apo Dios. Panilukatan na ti panunot ken pusok. Ken inpaay na kinyak ti ayat nga mangikarkararag kadagiti amin nga kapamilyak nga saan pay nga daan iti panakaamammo kini Apo Dios. Salamat iti ingkayo nga panagdengeg. Ditoy nga nalpas kakabsat iti testimonyo nga imbingay iti kabsat tayo. Agyamanak iti oras nga imbingay mo para kinyami. Dawatak iti panangi-share tayo tapno manggaganmat ti dadduma daytoy nga testimonyo nang runa dagiti adda iti parehas nga sitwasyon. Kan dawatak met iti panang-subscribe tayo kadi. Dagiti naayat nga mangibinga iti testimonyo da kat dawatak nga paki-email ditoy share your testimony 77@gmail.com. Kat sakbay tayo nga agpakada, denggan tayo man iti mensahe na daytoy nga kanta.